past 6 o'clock right here on Big Breakfast, Today FM, today's hit music. Hey, I'm Pauline. And I'm Alan. Tune in to The Breakfast Show on Today FM with Pauline and I every weekday morning. From 6 a.m. to 9 a.m. Right here on Today FM, today's hit music. Today FM, today's hit music. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E okata na valeniwalesi na Fiji Broadcasting Corporation ni sega ni matata vakavinaka ka sega ni taucoko na ivola tukutuku ni daunivika ni matanitu na Auditor General. Dua na kena ivakaraitaki oya ni a sega tu ni bau tabaka na ivola tukutuku na nona rawata na FBC e 27 na pasede ni tubu vakailavo oya mai na 2012 ki na 2013. A vakadiloa na valeniwalesi na nona ivola tukutuku na daunivika ni matanitu ka tukuna na vunilewa ni kabani o Riyaz Sayed-Khaiyum ni ratou sega ni kila ni valeniwalesi e cakacaka tiko ena ivakaro mai na bose yaco. A vakadiloi na valeniwalesi mai vei ira na veitabana ni tukutuku ka ra sega tu ni yavutaka vakavinaka na nodra veivakadiloi. Kaya o Riyaz ni laurai ga na nodra veiqati na veitabana ni tukutuku ena toso e vakayacora tiko na valeniwalesi. E vinakata na matabose kei vuravura me levu cake na yalewa era vakacakacakataki mai na mataivalu ni noda vanua, vakabibi vei ira era lai veiqaravi i vanua tani. Vakaraitaka o Kanala Sitiveni Qiliho na Land Force Commander ni mataivalu ni Viti ni sa gadreva mai na matabose kei vuravura me tosoi cake na kedra iwiliwili na yalewa. Na isevu ni marama era curu ki na mataivalu oya ena ika5 ni Feperueri 1988, ka veitaravi tiko na nodra tauri na marama me ra lewena na mataivalu ni Viti. Ia sa vakayacora tale na mataivalu na taro sotia me ra tauri ki na 100 na marama. Tukuna o Kanala Qiliho ni sega ni o Viti duadua ga e bolei oqo ena iwiliwili e gadreva na matabose kei vuravura. Ki na qito, e veivakidacalataki na veika e vakayacora na timi ni kirikiti ni Viti ni oti na nodratou mai vakadruka na timi ni Papua New Guinea ena sotasota ni ICC East Asia Pacific Cricket Under 19 ka vakayacori tiko mai Niusiladi. A qaqa o Viti vei Papua New Guinea ena lima na wikiti. Na qaqa oya sa na rawa vei Viti me lai vakaitavi ena sotasota ni vuravura. Ratou na veisisivitaka o Viti, Samoa, Vanuatu kei Papua New Guinea. O koya me na levu duadua na nona poidi ena sotasota oya. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. छू छू छू। हे हे, नमस्ते फीजी। आपके हर एक प्रॉब्लम की दवा लेकर मैं आ गई हूँ 9 से 12 बजे तक आपकी सहेली रेनू। छू छू छू। 40 में 20 का दिखना है। मैं हूँ ना आपके साथ में मिर्ची FM पर 9 से 12 बजे तक, Monday to Friday. Mirchi, it's hot. चोरी चोरी किया रे।